Mae yna brosiect arbennig ar waith yma yn Porthmeirion heddiw, prosiect dan y teitl Amrant, a bwriad y cwbl ydi roi profiad byw i dwristiaid o'r iaith Gymraeg. A mi ydan ni wrth gwrs yn croesawu miliynau o ymwelwyr pob blwyddyn i Gymru. A mae'r hwla fel hyn, Porthmeirion, yn dipyn o ffefryn. Fran Wen sydd wedi ennill y tender fel petai i greu y prosiect. Felly ni sydd wedi bod yn cael y bobl ifanc sy'n cymryd rhan at ei gilydd a helpu nhw o ran adnoddau, ond wir nhw sydd wedi dod lan a popeth. Mae'r 8 sy'n rhan o'r perfformiad wedi creu 3 darn o theatr, y chwedla, y morgrug a'r amgueddfa. Dwi o Morris Jones, dwi ar os fawr gerbyn llawn. Yr amgueddfa, mae hwnnw'n ddarn eitha anghynas, swn i ddeud. Mae o'n dangos sut fysa'r Gymraeg yn gallu bod yn y dyfodol sy'n ni'n gadael hi fynd bod y bobl mond yn cael eu cadw mewn amgueddfeydd a bod ni mond yn cael torri'n rhydd wrth ganu. Oedd rhywun ddeithio ni, pobl yn dod i Gymru i weld y golygfeydd a ddim yn sylwi ar y bobl. So dyn ni gyd efo dillad sy'n adlewyrchu o lle da ni'n dod. Mae gen fi llechi ar gwylod yn ffrog, dwi'n dod o Llandig yn ymyl Lleberis lle, dyn mae lwr efo'r tracs teiar, achos mae byw reit yn ymyl yr A55 ar bethau fel la. A dyn, so da ni'n, trio dangos ni'n hunan. Y darn nesaf sgynnon ni ydy darn y chwedla o chwedl da ni wedi greu o ganeuon y Candelas, so'r Llewpar Du a Brenin Calonna, achos oeddwn ni eisiau dangos bod yn diwylliant ni'n dal yn fyw rwan ac yn eitha ffres. Gen ni un y morgrug. Mae hwnna fwy hwyliog, mae plant wrth i bod efo fo, ond hefyd mae'n syml, mae'n dod ar iaith geiriau allweddol yma allan yn syml, ond heb fod yn oddoglyd lle wedyn. Mae'n reit dda bod ni'n gallu rhoi yr iaith danos beth i'n diwylliant ni, y bobl ifanc lle rwan yng Nghymru. O wylio'r ymateb ym Mhorthmeirion heddiw, mae'n debyg fod y prosiect yn cael effaith bositif iawn ar dwristiaid. Well, I'm from Leeds, we're on holiday here. I thought it was absolutely great. The thing that was really surprising is young people speaking the Welsh language. It was beautiful, really interesting to see. I'm from the US, I live in Tennessee. My first time to Porthmeirion, and I thought the performance was absolutely wonderful, lyrical, beautiful, and I think it's very important the language lives on forever. A'r Cymru oedd yn ymweld heddiw, yr un mor gefnogol. Briliant, gret, bobl ifanc dod i Porthmeirion ac yn neud yn saff bod y Cymru Cymraeg yn cael ei ddangos allan yn ganol y trystiaid i gyd. Da ni'n dal yma, da ni yma ac da ni'n flynyddoedd i ddod. So ni wedi dod o Caerfyrddin a dod yma am y dydd. Oedd yn rili syndod i weld nhw yn dod rownd a oedd yn gret i weld nhw yn hyfeiriaeth Cymraeg fyd. Clic! Mae'n anodd iawn peidio'n gweld ni a peidio'n clywed ni. Felly mae rhaid iddo fo ni ryw fath wahaniaeth. Hyd yn oed sy'n mond yn ei gwahaniaeth un person, dwi'n meddwl fydd o werth o. Mae'n deimlad braf bod ni'n cael dylanwadu ar bobl i ffwrdd, ond hefyd pobl leol hefyd i danos, mae gynnon ni ddiwylliant, mae yna iaith. A mae'n wych cael gwybod bod pobl yn mwynhau y perfformiadau fe. Da ni'n gobeithio just cyflwyno bod yna werth i'r iaith a'n diwylliant ni a profi fod o yma. Achos mewn lle fel hyn yn dim mewn hardd, ond faint o Gymreictod gynnwch chi o gwmpas. A dyna'n bwriad ni ddweud gwir i wneud i bobl sylwi bod yna werth i ni, bod ni yma.